Inilah peringatan dini cuaca ekstrim dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, pada Senin, 4 Maret 2024. Dikutip BMKG Go.id, potensi cuaca ekstrim terjadi di 34 wilayah di Indonesia. DKI Jakarta berpotensi terjadi cuaca ekstrim hujan kilat dan angin kencang. Selain itu, 33 wilayah lainnya akan terjadi cuaca ekstrim hujan lebat, kilat, dan angin kencang. Wilayah yang berpotensi hujan yang disertai kilat, petir dan angin kencang. DKI Jakarta. Wilayah yang berpotensi hujan lebat yang disertai kilat, petir dan angin kencang. Aceh. Sumatera Utara. Sumatera Barat. Riau. Kep. Riau. Bengkulu. Jambi. Sumatera Selatan. Kep. Bangka Belitung. Lampung. Banten. Jawa Barat. Jawa Tengah. Di Yogyakarta. Jawa Timur. Bali. Nusa Tenggara Barat. Nusa Tenggara Timur. Kalimantan Barat. Kalimantan Tengah. Kalimantan Utara. Kalimantan Timur. Kalimantan Selatan. Sulawesi Utara. Gorontalo. Sulawesi Tengah. Sulawesi Barat. Sulawesi Selatan. Sulawesi Tenggara. Maluku Utara. Maluku. Papua Barat. Papua. Pemicu cuaca ekstrim. Sirkulasi siklonik terpantau di pesisir barat Aceh, Samudra Hindia Barat daya Sumatera yang membentuk daerah pertemuan dan perlambatan percepatan angin di Samudra Hindia sebelah barat daya Sumatera. Daerah konvergensi lainnya terpantau memanjang dari Laut Andaman hingga pesisir utara Aceh, dari Semenanjung Malaysia hingga Sumatera Utara, dari Bengkulu hingga pesisir timur Lampung, dari Laut Sulawesi hingga Kalimantan Utara, dari pesisir selatan Kalimantan Tengah hingga Selat Karimata bagian selatan, dari pesisir selatan Jawa Tengah hingga pesisir utara Jawa Timur, dari NTB hingga NTT, dari Sulawesi Barat hingga Sulawesi Tenggara, dari Laut Seram hingga Kepulauan Seram, dari pesisir barat Papua Barat hingga Papua Tengah, dari Samudra Pasifik Timur Filipina hingga Filipina bagian selatan. Daerah konfluensi terpantau dari Lampung, Laut Jawa hingga Bali, dari Nusa Tenggara Barat hingga Laut Banda, dan di Papua bagian selatan. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.